सनबर्नवाले सांगतात तशें सरकार नाचचें ना. सरकार योग्य ते निर्णय घेतले हे सनबर्नाच्या आयोजकांनी मतींत दवरचें आनी सरकाराक नाचोवपाचो यत्न करचो न्ही. सनबर्न खंयच्या सुवातेर जातलो हाची चर्चा चालू आसा, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगला. अंदूचो सनबर्न मोपा येता हाचे वयल्यान कोफुसांव पेटला. ह्या कोफुसांवाचेर मंत्री जाप दितालो. मोपा नवीन विमानतळ आसा, थंयसर अजून सुविधा तयार जावपाच्यो आसात. फाल्यां थंयसर गर्दी जावन पर्यटकांक वायट अणभव येवपाक नाका हाची जतनाय सरकार घेता अशें रोहनान सांगलें. म्युजीक फेस्टिवल खंयची आयली, they should play music, but the government of Goa, at least with me here, will not allow musical events to make Goa government dance. Musical festivals आसा, म्युजीक करपा जाय, पद्दत आसता. तांणी अनाउन्समेंट कितें केलां तांकां खबर आसतलें, but Goa government is not in a mood to dance as per their whims and fancies, हें तांकां बरी क्लियर कळपा जाय. एखादी पयलीं जातालें जाल्यार खबर ना, पूण दुसरें म्हणल्यार जाता आसतना मोपा एअरपोर्ट जावंक जाय काय ना हें सरकारान पयलें ताजेर पूर्ण तरेन everybody has to have a discussion. So मुख्यमंत्र्या कडेन I will definitely tell about my view points. पूण मोपा airport, we are trying to grow infrastructure, अजून थंय सकयल रस्त्याक पावपाक ना आनी ताज्या खातीर आमी एडिशनली त्या टायमार ट्युरिस्ट वाडोवंक सोदता. The tourist shouldn't get a wrong experience just coming into Goa. Forget musical festivals. आणि म्युझिकल फेस्टिवल is the तुम्ही सनबर्न वनबर्न करतात पळय, that is not the only festival that can happen. There might be some other festivals also that might happen during that time. So what will happen at that time, we will see what has to happen. But importantly, the very clear thing is people who are organizing music festivals shouldn't start thinking that they can make the government dance. न्ही न्ही, हांवें म्हजी भावना मांडल्या आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडटलो आनी आनीकूय कोण तरी म्युजिकल फेस्टिवल त्याच टायमार करूंक सोदता. So every time we need to give some people a chance to do new things न्ही. Why we have to go? And last time सुद्दां they had promised us that Goa will get a good stage. Goa people organize the Sunburn fellows, ते गोवा स्टेज काडून खंय तरी कोनशाक दवरली आनी तांकां मेळूना. Lot of artist have complain in the past. So let us forget the issue of the fellow who is talking something. Important is that don't think that they can make some government dance with their tune.